Siema internetowe świry. Jeżeli tylko macie dostęp do internetu, to obstawiam, że gdzieś przewinął wam się w necie hit TikToka i nie tylko, czyli piosenka o rybie, która tańcowała z rakiem, a pietruszka z pasternakiem. Танцювала риба з раком, а Петрушка з пастернаком, а цып. No i tak to sobie śmiga po sieci i co? Można wyczytać w necie, dojść do tego, że historia ta sięga lat 70., gdzie piosenka ta została użyta w ukraińskim filmie stworzonym od kijowskiej wytwórni filmowej pod tytułem Zaginiony list. No i film opowiada właśnie o jakichś tam kozackich przygodach i tam rzeczeni kozacy właśnie wykonują tą śmieszną, rytmiczną śpiewkę. No i co, czy na tym kończy się historia? Otóż nie. Jeżeli słuchacie słów tej piosenki, no to można się skapnąć, że jakoś tak łatwo można wszystko zrozumieć, o co w niej chodzi. A okazuje się, że jest to śpiewka śląska. Jest zanotowana już w 1880 roku przez Juliusza Rogera, człowieka, naukowca, który właśnie badał pieśni na Górnym Śląsku, pieśni ludowe. I piosenka ta znajduje się właśnie w książce Pieśni ludu polskiego w Górnym Śląsku, wydanej w 1880 roku we Wrocławiu. Jak to stało się, że ludowa śpiewka z Górnego Śląska, której korzenie pewnie sięgają o wiele dalej niż rok 1880, znalazła się na Ukrainie? No nie mam pojęcia. Teraz znacie fajną ciekawostkę, jak ktoś zanuci w towarzystwie, to możecie powiedzieć, że to nasze śląskie. Танцювала риба з раком, а Петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.